Velkomin aftur. Takk fyrir að fylla út formið. Já, það kannski ekki svo fráleitt líka því sem ég ætla að segja við sögu gullgæs. Því að þér stendur raunverulega til boða að stofna til arðbærra viðskipta með heimilistölvunni þinni sem þitt eina verkværi. Það eflaust hæpið að tala eitthvað sem hefðbundna vinnu á internetinu í dag. Vegna þeirra óendanlegu möguleika sem þar standa framtakssömu fólki til boða. En þó það svo kallað affiliate marketing sem almenningur vítt og breytt heiminn hefur tekið hvað mestu ástfóstri við og það einmitt það sem ég ætla að tala á þessu myndandi. Stuttaskýringin á affiliate marketing bara að selja annar vörur gegn þóknun. Oftast nær allverulegri. Alltaf helmingi vöruverðs og í sumum tilfellum jafnvel meira. Nú einnig gríðarlega ábatasamt að dreifa svokölluðu CPA eða cost per action. Þar að ræða fría áskrift eða free trial af ýmsum toga. Það að þú fær greitt jafnvel alltaf 40-50 dollurum í þóknun ef einhver skráir sig í frían prufutúr af einhverju tagi í gegnum þinn link eða af þinni síðu. En nánar það þó síðar. Þannig að árangri í vinnu á internetinu stendur öllu fólki opin sem svo fremi að það hafi tölvu og internettengingu. Þetta tvennt í raun og veru einu skilyrðin sem þú þarft að uppfylla. Síðan eru ýmsir þættir tengdir hæfileikum og reynslu sem vissulega hjálpa og flýta fyrir árangri og styrki líkur á því að meira en meilús árangur náist. Eitt þurfum við að skilja og sætta okkur við strax í upphafi og það að árangurinn í vinnu á netinu ferli og þessu ferli þarf að fylgja. Það ekki til nein styttri leið. Allt tal slíkt rangt. Ýmist vanþekking eða hrein ósannindi. Jú, við getum auðveldað okkur þessa vinnu með ýmsum hætti. Komið af okkur verkþáttum, nýtt ýmis forrit og hjálpatæki, en ekkert kemur að sjálfum sér hér frekar en í uppbyggingu annarra viðskipta. Ég veit að yfirflæði af gillibóðum einmitt hið öndverða eru allstaðar á netinu. Draumurinn skjótvíkinn og fyrirhafnarlausan gróða freistar alltaf. En trúðu mér, það ekkert sem lengir eins leiðina þína til velgengni eins og sá tími og peningar sem fer í að hlaupa eftir gillibóðum. Já, ég tala þar á reynslunni. Ég sjálfur búinn að hlaupa eftir boðum skjótvíkingar og hvað eftir annað. Ekki einu sinni og ekki tvisvar. Heldur aftur og aftur í mörg ár. Ég verð að játa það sem rétt og satt, jafnvel þó að einhver flokki mig fyrir vikið sem mest auðtrú að kjána á internetinu. Ég veit vel að ég á mér einhverja andmælindur hvað þetta varðar. En ég veit líka að það kemur fyrir einhver vinnur í happdrætti og það gæti komið að þér. En við vitum auðvitað hver líkurnar á því eru hverfandi litlar. Einn hlutur þó óvéfengdur að öllum sem á annað borð eru með hausinn rétt skrúfaðan á og stunda þessa iðju. Og það gildi þess að eiga póstlista. The money is in the list, segja allir netverjar einu rómi. Mikill fjöldi fólks sem jafnvel reynir fyrir sér árum saman á netinu þráast þó við að fara þessa leið. Það nákvæmlega þetta sama fólk sem stendur alltaf í stað og nær aldrei að klofa yfir lægstu þröskuldana. Ég ætla að verja nokkrum mínútum í rökstuðning á þessu. Statistik margreind segir að þeir sem kaupa vörur þína í venjulegum offline maður og mann viðskiptum gera það eftir 6-7 lokunartilraunir eða fleiri. Þetta hlutfall jafnvel enn lægra á netinu. Hvað segir það okkur þegar að fólk kemur inn á heimasíðun okkar og lítur þar yfir það sem í boði og fer síðan út af henni aftur
og hefur að líkindum gleymt henni innan fárra mínútna. Hefur þú hins vegar eitthvað að bjóða sem að vekur áhuga og er eftirsóknarvert fyrir þann sem inn á heimasíðuna kemur, sýnir statistik að 30-50% þeirra gefa upp nafn og heimilisfang til þess að nálgast þær upplýsingar sem að í boði eru. Formið sem að fólk fyllir út er tengt við sjálfvirkt póstlitakerfi sem samstundis tekur til við að minna á síðuna, vöruna og annað það sem að við viljum koma á framfæri við áskrifendurnar okkar. Já, svo lengi sem við kærum okkur og sem, svo lengi sem að viðkomandi er skráður á listan. Það á þennan hátt sem að menn geta sagt með nokkur sanni að þeir hafi selt svo og svo mikið að tiltekinni vöru eða þjónustu. Eða skráðinn svo og svo marga ef um tengslafyrirtæki er að ræða. Það með því að senda auglýsinga og kynningarefni út á listan sinni. Það einnig margreynd kenning þeirra sem að selja affiliate vörur að bein fylgni sé á milli stærða póstlistans og þjónustu þess sem á hann. Það það bil 1 dollar á leads, leads stendur fyrir nafn á lista. Þetta segir að 1000 nafna póstlisti gefur af sér 1000 dollara á mánuði, svona plus mínus. Algengt að meðalmaðurinn í þessum viðskiptum eigi 5 til 10.000 nöfn á lista og þeir sem að meira mega sín státa 40 og ég er vel alltaf 100.000 nöfn á lista og auðvitað það alveg uppúr. Þessa tekjutölur geta oft á tíðum verið miklu hærri ef það til dæmis MLM fyrirtæki að ræða sem að við erum að kynna vegna eðlis launakerfana í MLM. Og auðvitað má með góðum árangri nota listna til þess að koma leiðbýningum og hvatningu til meðlimanna okkar í tilteknum verkefnum. Venjan sú að ef að spennandi verkefni skýtur úr kollinum og eldhuga stökkva af stað til þess að skrá inn nánasta vinahópsinn, það fer svolítið eftir dug þeirra og tiltrú hver vel þeim verður á gengt í þeirri eðju. Og svo hefjast geta spádómar það að koma merkinu til útlanda þar sem að markaðurinn stærri. Eflaust hefur þú reynslu af þessu og veist vel hvað ég að tala En flest þessara tækifæra eru andvana fætt. Ekki vegna þess að vara sig ekki góð. Nei, alls ekki. Heldur vegna vinnu aðferðarinnar. Það þýðir ekkert, sama hvað þú ert með góða vöru, að veifa henni í eyðimörk. Markaðurinn skiptir meira máli en varan og vörugæðin. Ef þú hins vegar byrjar á byrjunni og byggir upp markað í formi markhópagreins póstlista, horfi málið öðruvísu við. Og næst þegar þér býðst álitleg vara, leggur þú mat á hve vel hún henta fyrir netmarkaðinn, skráir þig inn og sendir síðan kynningarefni út á póstlistaðinn og skráin inn 30-300 manns á fyrsta degi. Það jú svolítill aðstöðumunur ekki satt. Hitt eins og opna ísbúð á Hornströndum. Alveg sama hve ísinn góður og verðið rakstætt að enginn kemur. Ef þú ert sammála mér enn sem komið þá skulum við halda áfram. Mitt tilboð til þín að leiðbeina þér í einu og öllu við að byggja upp þinn eigin markhópagreinda e-maillista sem verða mun traustu grunnur undir fjárhagslega velferð þína til framtíðar. Já og já, hvorki meira nei minna. En stöldrum aðeins við. Ég ætla ekki að byggja upp lista fyrir þig. Ég ætla að sýna þér í einu öllu hvernig fara á að. Hvað það kostar að koma sér þessu upp? Þetta reyndar röng spurning. Rétt spurning hve mikið getur þú þénað? Og svarið við því hve hátt til himinsins? Mörkin á því eru þar sem þú setur þau. Næsta spurning hvað þarf ég að vinna mikið á dag? Aftur röng spurning á ferðinni. Rétta spurningin hver hratt get ég byggt upp minn lista? Og svarið við því þú byrjar að hafa tekjur leið og þú byrjar að vinna. Þessi aðferð skilar árangri í formi tekna og þú endurtekur ferlið og tekjurnar hækka í takt við fjölda fólksins á listanum. Svo þekking sem þú munt ráða yfir eftir þetta námskeið verður ekki frá þér tekin. Þú getur opnað þér endalausar leiðir til farsælla viðskipta
á margvíslegum sviðum markaðssetningar og kynningastarfa á netinu. Það sem þú munt læra á næstu vikum er að búa til fullkomna professional heimasíður, kaupa lén og vefísingu og byggja hana upp á þann hátt að hún standi sem öflug peningamaskína um nánustu framtíð. Þú munt læra að byggja upp sales funnel, söluferli. Í þessu söluferli hefst hvort tveggja í senn, þín tekjuöflun og uppbygging markhópa greins póstlista. Þá mun ég að sjálfu sögðu kenna þér á póstlistakerfi sem og önnur þau tól og tæki sem til þarf. Hvort að þú getur lært þetta? Ef þú getur horft á mig og gert nákvæmlega eins og ég, þá getur það. Ég kenni þér að finna vörur sem að gefa þér tekjur og saman munum við búa til spennandi vörur til þess að selja. Allt online, þannig að þú þarf hvorki að pakka, rukka eða senda. Magnað, já, og ég mun einnig kenna þér lykilinn að velgengni í markaðssetningu á netinu sem traffic. En taktu eftir, það einmitt hér sem flest námskeið sem í boði eru á internetinu enda. En allt hitt einskis virði ef traffíkina vantar. Þá erum allt komið með íspúðin á Hornstrandir og við ætlum að nota Facebook til verksins. Í raun eru allir sósjálmiðlarnir góðir til þessa verks en Facebook best og liggja margar ástæði til þess. Ég get ekki látið hjá líðast að undra mig á blindu fyrirtækja eigenda og kannski sér í lagi ferðaþjónustu aðila að nýta sér ekki Facebook í meira mæli en nú er. Þeir ættu í raun að kaupa þetta námskeið eins og skott eða kaupa þjónustu af ykkur þegar þeir hafi lært það sem í boði er. Sumir þeir að segjast reyndar nota Facebook en árangurinn af því sé nú svona og svona. Ég veit. Í flestum tilfellum er það eins og að kaupa bíl og kunni ekki að keyra. En nóg það, þeir eru allir velkonir hvort heldur á þetta námskeið eða í viðskipti við ykkur þegar þeir eru búin að læra. Við munum saman búa til Facebook síðu og tengja hana ýmsum hjálpatækjum til þess að vinna sem best úr því sem að þeirri umferð sem að við öflum okkur. Ég mun kenna ykkur að auglýsa á Facebook. Ég hef á undanförnum mánuðum aukið mjög við þekkingu mína og færni í auglýsingum á Facebook. Og get nú státað af árangri sem jafnast á við það besta í bransanum. Því til sönnar get ég sýnt hér hvað ég að greiða fyrir auglýsingarnar sem að flestir þurfa að greiða 50-70 cent og allt upp í dollar fyrir smellin. En ég greiði 2-4 cent og nánast aldrei meir en 10-12. Er reynda stundum allt niður í eitt, samt með hámarskæðum því að lágt verð helst í hendur við vandaða markhópagreiningu. Ég ekki að belgja mig út ef við getum minni en það má samt segja hverja sögu eins og hún og í þessu þá hef ég náð afbragðs árangri. Ok, hvað næst? Viltu vera með? Taktu skref inn í nútíðina. Ég vil frekar segja það heldur en inn í framtíðina. Því að þitt tækifæri núna. Öll kennslan fer fram á myndböndum eins og fyrir námskeið. Þú hefur fullan og óheftan aðgang að þeim til frambúðar og getur því lært af þeim tíma sem að þér hendaður og verið eins lengi og þér hendar. Auk þess heldum við vikulega fundi þar sem ég sit fyrir svörum og veiti viðbútar aðstöð eftir þörfum. Allt þetta fyrir svo lítið sem 69.900 krónur. Og takt við eftir, þetta fullgilt námskeið og flest öll verkalýðsfélög greiða námskeiðsgjaldið niður fyrir alltaf, alltaf helming. En ég vona að ég tapi ekki trúverðuleika með því að nefna svo lágt verð. Því að sambærileg kennsla seld á 3-5.000 dollara á netinu nú til dags. Eða jafnvel í 1000 dollara mánaðalegri áskrift þar sem að námsefninu skammtað inn einu sinni í viku til þess að tryggja langvarandi áskriftina. Ég veit það vel, ég hef keypt nokkur slík. Nokkur já, vegna þess að aldrei hefur neitt námskeið sem ég hef keypt í þessum fræðum svarað öllum þeim spurningum og þörfum sem að ég býð upp á hér. Svo mörg voru þau orð.
Nú smellir þú á greiðslulíkilinn hér fyrir neðan, fyrr heldur en síðar því að þáttakandi fjöldin takmarkaður og tímamörkin eru einnig knöpp. Og ef þú þart frekari upplýsingar til ákvarðanatökunar, þá getur þú haft beint samband við mig á Skype. Notendanafni mitt Allthorall, O-L-T-H-O-R-O-L, stendur fyrir Ólafur Þór Ólafsson. Á greiðslusíðinni, þeirri sem uppkemur þegar að þú hefur greitt, eru leiðbeiningar fyrstu skrefin. Sjáumst þar.